Whether you're looking for shoes for women, men, or children, Joey Shoes offers stylish footwear at low prices for the entire family. 83774720. Hi, welcome. It's Ani for YouTube channel here. Kuno ndi kuma office abwa na mkuba wa boma lino la Blantyre mene kuba asogolera amene anakonza zonse zimenezi amene akumazicha kuti nzika zokhuzidwa anazapereka chikalata chawo kuno ndi apa zonse zafika kumapeto apereka kwa bwana mkubwa madando awo amene amaona kuti iwowo zimene anakonza kuti akonzere zonse zimenezi. Ine ndithokozani Jowaya wa Hanifa TV. Ifeyo tikunena kuti dziko lathu pamene lafika apa mpomvetsa chisoni ndi dziko limeneno ngakhale mayiko akunja akutiseka chifukwa tikusowa even chiphaso choyendera kuti chituluke, tikusowa even chiphaso chimene amayendera anthu ngati madrayivala. Zimenezi tikazisekerera ifeyo ngati Amalawi sizitithandiza. Ndi ife tikunena kuti adindo makamaka amene ali ku immigration chifukwa choti kuli nkhani imene inatuluka posachedwa apa ndi president a dziko lino yonena kuti kuli anthu ena aupandu amene anasokoneza system ya immigration. Ndife tikunena kuti kodi ngati aupandu akusokoneza system ya immigration ndiye kuti ife Amalawi tili safe kapena kuti ife yono ndiye kuti tili pati chifukwa chokuti zikusonyeza kuti kumeneko kulibe chitetezo china chilichonse, aliyense palibe sakudziwa udindo wake, aliyense akungogwira ntchito ngati kuti mina make yapa khomo pake. Ndife tikunena kuti adindo amenewa alephera chifukwa Amalawi ambiri akuvutika, Amalawi akulephera kuyenda kukachita malonda awo ndi anzawo chifukwa chakusowa kwa ziphaso. Madriver akungoyendera mapepala zimenezo sizoona iyayi. Ndalama timapereka zambirimbiri akutsitsa mtengo wa passport chonsecho shuga akunkweza. Kodi akunganizira bwanji Malawi amene ali kumudzi? Ndi zambiri zimene boma litikonza kunena koma chachikulu chonena kuti mdziko muno atsogoleri alephera. Ndife sitidzakhala chete koma tikhalabe tikuyankhulira akuyankheni mina kupita pa masiku angati. Ifeyo tapereka ndithu masiku 15 kunena kuti ngati sitimva yankho pa masiku amenewa ndiye kuti ife tikhalabe tili kunsewu kufotokoza nkhawa zathu. Thank you so much for telling us. Zina ndodi mcho. Ine ndi Edward Kambanje amene ndi chairperson wa Concerned Citizens of Malawi People Power Movement. Thank you so much. Have a wonderful day. Tabwera kuno kwa chankhawa zimene tili nazo kuti tiliuze boma tidandaule kuboma ngati nkotheka komanso akwanirise zimene anatilonjeza. Nalonjezedwa kutsitsidwa kwa passport yo chabwino yatsitsidwa komano sizikuoneka. Zaba pepala chabe koma pamaso sizikuchitika. Panopa shuka timapanga tokha konkuno kulima kupanga product zonse konkuno koma shuka kufika mpaka 4,000 Malawi. Tikufuna a president ndi nduna zawo ayesetse achitomboka anthu sitikulimbana nawo ayi koma wadandaulira ngati mtsogoleri wa dziko koma ngati zawalaka ndi bwino kutula pansi ena apitirize. Uthenga wathu ndi wabwino wa straight. Dziko la Malawi ndi dziko lathu. Tilibenso Malawi wina kuchokera pano. Ife eni nthaka ndamene timene tizimva kukoma ainaka ya dziko. Koma mutaona kuti amene akusanga ndi alendo ongobwera. Nefe tikuti ayi a president ndi nduna zanu tayesetsani kuchita zimene munatilonjeza mu 2020. Pamene tinkaponya voti tinkaponya voti mfundo zimene mukatitulutsira kuti Malawi apita ku Kenani. Koma lero tikaonetsetsa Malawi sitili ku Kenani ayi. Choncho tikufuna timeme dziko lonse kuti tiye tigwirane manja kuti Malawi atiphule ife kumoto amene tili nawo lero. Mtsogoleri wathu wa dziko ndi nduna zawo amve uthenga umenewo. Uthenga wambiri ndilibe tikayankhula kwa DC. Viva Malawi, viva! Ayankula ndithu apa makombe zambi TND2 hata umetili mbali maji toine TND2 TND ndika drink hawazati TND
baba, izisolega. Achoke asachoke pale adinwena hungo kakamira maofesi kwa machito sakuisiwa tifetu tukunena kuti kupanga moyo kuchatafika umoyo wopweteka kwambiri umoyo owawa kwambiri umoyo umene sikuziwa zoti mautsuka kapena hayi koma anthu awiri atatu okhala kunjoya amene wakhala chete panopa ndekuti amene zake zili bwino koma ndikufuna ndikupemphera Amalawi nonse amene mukumva kuwawa kuti tiyeni kunsewu ifetu tikuti ngati anthu awasatula udindo ife tipitiriza kukhala pa nsewu mpaka 2025 tikufuna anthu tiwaphunzitse kuti kodi munthu mtsogoleri wabwino amapanga bwanji. Sitikufuna president wopita omakayesera ntchito pa upresident ya osalembana ntchito chifukwa chokuti ndi pachibale kusunga agogo pamalo paja chifukwa chokuti ndi amalume awo. Ife tikunena kuti nkhale nduna ya zachitetezo cha mdziko yalephera amangoziwa kunama basi. Kodi tikhala bwanji mu dziko lopanda mapassports? Kodi tikhala bwanji mu dziko lochitisa manyazi losowa ndi license yomwe? Zona tikafuna kuyenda pase kuti zikatenga chipepala kunyumba kwa munthu azikachita kutilembera kalata kuti uzipita kwa kuti ineyo ndikufuna kutuluka lero lino ndikamfuse kalumo ayi apange print mapassports ayambe sanga kuliko kulikonse kumene kukuprintidwa mapassports koma ilili kuchuluka bodza akumapereka maultimatum amene sagwira ntchito nkomwe. Kodi atsisa bwanji passport shuka kumusiya 9,000? Ife tikunena kuti anthu ambiri akuvutika mdziko muno. Yakwana nthawi yokuti Amalawi tisakhale chete. Nthawi yokhala chete inatha. Ndikufuna Pastor Chumba mubwere kutsogolo kuno. Pastor Chumba ndi Amalawi Freedom Fighters akuyenda nase mulendo uno chifukwa libungwe lina la Malawi Freedom Fighters limene latichoina kuno kuplantaya. Ife ndi consent citizens of Malawi koma ashimba kuchokera ku Malawi Freedom Fighters. What are your demands? Our demands is to ask the Chief Immigration Officer, Brigadier Kalumo, and the Line Minister, Honorable Ken Zikalengoma, to step down because they have failed their duties. What prompted you to make such demands? You know, immigration is a very highly respected institution, a very security institution, which is supposed to protect any information which is there. But we have seen that the president just a few weeks ago, he was in the radio stations saying that there was some hackers who attacked the immigration system, and those hackers that are demanding ransom, and he is not going to pay those ransom. But we are saying no, we want to know the identities of these hackers, and we want to know how the conversation was like to arrive at this situation, because the situation which we are in is very bad. It has affected so many Malawians. People are very panicking. There's the youth which already applied for Israel jobs. They are failing to travel because their documents, they're just still lied. And they borrowed money, they used borrowing money to get there. But you can see now, so many people are being panicking. You can see even some patients are failing to travel outside the country to access medical care. Businesses has collapsed. No one is doing business, more especially those who are doing cross-border business. They are failing to do business now. So we are in a country where nothing is moving. We are moving 2 steps ahead and 17 steps backward. So we are saying no, enough is enough. We need to talk. If you are not talking today, then this country, nobody will come and talk for us. Have you given an ultimatum? We have given 15 days ultimatum. If this is not going to meet, we are going to remain in the streets. Ai, akuziwa hiyo.